Azul fell-awen. Donc, nekkini d Ḥatbi Masinisa. Ula d nekkini teḥkem fell-i taɣdemt n Lezzayer s lmut. Nekkini d amedyaz, ɛerḍeɣ ad rreɣ iman-iw d tayemmat n walbaɛḍ imeḥbas-agi i yellan di lḥebs. Ttmeslayeɣ-d ɣef mmi, ttmeslayeɣ-d ɣef wid i t-yewwin ɣer lḥebs. D acu i tesɛam d ttbut akken i yi-tezzum tasa-w? Mi nnif i tmedlem tawwurt, fell-as i fkiɣ ṣṣeḥḥa-w, tḥekmem fell-as s lmut. Seg wass-nni ul-iw yekkaw, ini-d ula d tafekka-w. Rebbaɣ-t-id akken zemreɣ, d argaz n yiseɣ d tissas. Ur cqiɣ fell-as ɛetbeɣ, serwaleɣ ɣef wussan layas. Mi nwiɣ yid-s ad ɣelteɣ, kunwi theggam-d leḥbas, tugarem azrem di tsuqqas. Lukan meqqar yexdim kra, ccah ay ul ad ṣebreɣ. Limer di zuzer lmeḥna, ula d nekkini ad ččḥeɣ. Mmi ur yenɣi ara, zdat kumiṣar ad d-cehdeɣ, ɣef mmi agi i cedhaɣ. Tekksem-iyi-t seg Rebbi, teɣlim fell-as s iɛewsen. Cetkaɣ fell-awen i Rebbi, wissen ma yi-d-iḥessen, d lɛinṣer yuɣal yeẓri, ur d-yeggri wayen ẓiden, mi yi-tekksem mmi ɛzizen. Tanemmirt. Bɣiɣ ad d-rnuɣ ameslay deffir usefru-agi. Akken i k-yenna Lwennas, win yesdargen iman-is di tizi n leḥris, iɛemmed neɣ yettekka. Aql-aɣ deg yiwen n lawan, aql-aɣ deg yiwen n lawan anda on n'a plus le droit à la neutralité. Aql-aɣ deg yiwen n lawan anda amdan ilaq ad yeṭṭef idis. Kis neqqar tikwal, qqareɣ-asen nekkini tikwal ahat axir i Leqbayel n sservis, meqqar widak qḍan lecɣal-nsen. Wala Leqbayel-agi n tlemmast, ama ur rbiḥen ddunit, ur rbiḥen laxert. Donc, newweḍ-d ar yiwen n lweqt anda ilaq bnadem ad yeṭṭef idis, ad ibedd, imi ayen i yeḍran, amek akka d-nnan akk watmaten-nneɣ, amek i t-teẓram akk kunwi, amek i d-iban, nekkni ur neqqur ara mliḥ di leɛmer, ma akken neɣra ciṭ umezruy, neɣ ḥekkun-aɣ-d wid meqqren, werǧin yewweḍ ugdud aqbayli yessupporti neɣ yeqbel annect-a. Le peuple aqbayli s'est toujours révolté pour moins que ça. Alors kan wali d acu yeḍran deg At Yiraten, donc c'est une violation pour les droits humains, la faune et la flore, ulac d acu iselken. Ur temniɛ twennaḍt, ur mniɛen iɣersiwen, ur mniɛen yemdanen, ur yemniɛ kra deg wayen i yeḍran 2021, ama di les feux de forêt, ama di le macabre crime qui a été commis à Larebɛa n At Yiraten. Donc, bdan ad ttawin deg watmaten-nneɣ, ad ttawin di leḥbab-nneɣ, ad ttawin deg yergazen i nessen nekkni. Nekkini ur lliɣ ara d ameɣnas, nekkini ur xdimeɣ ara tasertit, nekkini xeddmeɣ amezgun, xeddmeɣ isefra, meɛna nekkini d aqbayli, ur ḥulfaɣ ara iman-iw d ayen nniḍen. Ttxemmimeɣ d akken nekk d aqbayli, d taqbaylit i yi-d-yurwen, xeddmeɣ i teqbaylit akken zemreɣ, meɛna imdanen-agi i wwin ar lḥebs, ssneɣ-ten nekkini, d imdanen i iqeddcen i tmetti, d imdanen i d-yettawin ayen yelhan kan i tmetti, mačči d imdanen yessexṣaren neɣ yeṭṭeqqiren ar tmenǧert. Justement, wwin-aɣ widagi, ad d-nini, ifazen, akken timetti ad tt-kontrolin akken i sen-ihwa. Donc, akken i d-yenna gma-tneɣ Yasin, imdanen-agi zgan kkren-d mi yella lbaṭel. Ulac ameḥbus i ǧǧan si uqbel taluft-agi, zgan bedden, zgan ar twaculin imeḥbas, zgan nnan-d tidet. Ass-agi, d nutni i yeɣlin. D anwa ara ineṭqen fell-asen? Ma mačči d nekkni, ma mačči d atmaten-nsen, ma mačči d taddart-nsen, ma mačči d lɛerc-nsen. Akken i s-yenna Lwennas daɣen ad d-nuɣal, sauf le peuple comme un seul homme a osé défier la peur. Tura, j'espère que le peuple aqbayli d lxuf i yugad, mačči d désespoir. Xaṭer lxuf ad iɛeddi yiwwas, J'espère que d lxuf i yugad, mačči d layas i yeqḍeɛ. Donc lxuf-agi ad iɛeddi yiwwas. Donc nekkini ttamneɣ ula d nekkini belli la solution attan di la masse populaire. Akken nebɣu nili nemmeslay-d da, akken nebɣu nexdem da, ma d agla Larebɛa n At Iraten, imezdaɣ-is mazal am wakken ur yeḍri wacemma, ur d-ffiɣen ara s abrid akken ad d-inin ala, ur neqbil ara ccɣel-agi, ur neqbil ara leḥkem-agi, arrac-nneɣ ur llan ara d irebraben, arrac-nneɣ ur llan ara d iqettalen, arrac-nneɣ d wid iḥemmlen tilelli, d wid iḥemmlen tugdut. Tamsalt-agi mačči kan d tamsalt n tsertit, ẓer adossier-agi c'est un dossier politique, ur nezmir ara ad s-nerwel. Meɛna taqsiṭ-agi n warrac-agi-nneɣ tɛedda akkin i lpolitik imi tewweḍ, c'est une cause humaine. Ur nezmir ara ad nsemmeḥ deg watmaten-nneɣ. Ur teqqim, c'est une tendance politique, ur teqqim deg ucemmek. Teqqim-d kan kečč d aqbayli, netta d aqbayli, akken i d-tewweḍ s amnar n tewwurt-is, ara d-taweḍ s amnar n tewwurt-ik. Axaṭer mačči d le MAK kan i ten-iceɣben, neɣ tceɣb-iten être kabyle i ten-iceɣben. Akken i d-tewweḍ ar wigi, ara d-taweḍ ar wigad nniḍen, ma d agla nessusem. Akken qqaren, d ayen leqqaqen umi ur ntekkay, ayen yeqquren ur s-ntekkay ara, xaṭer ur nxeddem deg-s acemmek. Donc ilaq ad naɣar ciṭ ahat, ilaq ad naɣar, u ad d-nekker, ad d-neffeɣ s abrid, ad d-nini ala i wayen i d-iḍran deg Wat Iraten, ur neqbil ara le verdict, le procès, l'enquête, tout ce qui a été fait par zeɛma le service juridique et tout ça, kulci yebna ɣef tkerkas, kulci yebna, nesɛa Mass Ɛetman Bessalem, qui est un avocat, qui a décortiqué le dossier, i d-yefkan avec des preuves belli kulci yebna ɣef tkerkas. Donc ilaq ad d-kkren yimdanen deg Wat Iraten. Ur ttnekkaren ara ɣer ccwal, ur ttnekkaren ara ɣer truẓi, ur ttnekkaren ara ɣer usedrem, ad d-kkren kan akken ad d-inin awal n ala, ur neqbil ara lbaṭel-agi d-tesseɣlim fell-aɣ. Arrac-agi-nneɣ mačči d irebraben, arrac-nneɣ d ilelliyen. Am ass-a ad sen-d-tuɣal tlelli-nsen, ama i warrac-agi-nneɣ nekni, ama i yimeḥbas akk n tikta iqbayliyen. Amennuɣ ad ikemmel ar zdat kan, nessaram talwit, nessaram tilelli, nessaram taqbaylit. Tanemmirt-nwen.